Taraawa doogo buuxxe afatenni gargadhinanni doogono badde afatenni umonsa agadha hasiissawo yinanni bikkinni hala'lado loosooti loonsanni hee'noommohu. Looso eankera albaanni yawu ayirradu kantiiwu massagantawo gibire hayile uurrinsoyi. Tini gibire hayile yanna yannantenni loonsoommo looso keentawo. Keentu gedensaannino maa assa hasiissawo aantawotera yine aqixaaca woratenniiti loonsanni hee'noommohuna xaa deerrinni yawu gobbanke deerrinni xa xa hee'noommo saate geeshsha 15 keezeeti woynim koronu vayiresenni amadante noohu techo lamu lexxeyo kunni albaa honseho. Kunirichi Hawaasi quchumino kunnira reqecci yiinote ka'e gobbate deerrinni worroyi katamma quchumma giddo Hawaasi mittoho. Ninkeno konne hedote giddo woratenni dagate ikkado ikkewo qajeelsha manninkera ammaraarete dagankerano unoommo. Waananna waanna birxicha assine loonsanni hee'noommo loosi gargarooshshu loosooti. Daaete kayise noo lowo mitiimmaati. Daae xa ninke mimmito daae yineemmo gari konne dhibba lowontanni hala'lishshawote. Tennera manninke daae yaanno wote mimmito kikkisamikkinni fafotenni aja ajeenna lame cigile fafe kae mimmito keere haa'ra hasiissawo. Daae bushshu yee kae xeertote haa'ra hasiissawo. Hakkuyi aanche anga aye woteno angansa seekke hashsha hasiissawo. Saamununni seekkine hayishshira hasiissawo. Buunseemmo wote woleho ninke buunseemmo wote fulaa fooli woleho iillaakki garinni buusa hasiissawo. Hanxinshi'neemmo woteno hakkuyi garinni ikka hasiissawo yine ka'ne dagankera tenne sokka sayinsoommo. Sayisa calla ikkikkinni yawu bero hananfe ka'ne tuulate olluubbara 12tera noo olluubbarano qaxxayete xaano harunsine kaameelunni qisqasu loosooti loonsanni hee'noonni. Tennera daganke qoteho uurrite sayinsayi sokka horonsira hasiissawo. Hakkoye calla dikkeyo hayimaanotete mareno baalunku settunku kifile kataminni fultiwoterano hedote cu'mishiisha looso loonsoommo. Xa kayinni quchumu deerrinni gibire hayile wossanteyo garinni roorinkanni kuni dhibbi taraawaahu mitteenni fugamme ofollinanni wote kuni dhibbi ku'u ku'ira sa'awo doogo hala'lado ikkase kaiminni roore koye mitu mitu manni wole wayino daye hashsha umosi azinaanna'a baxawo manni heerawo kubbinayi mine eawo konne kubbinayi mine eaikki gede fayyimmate widoonni kuni dargi lowontanni konne dhibba reqecci asse sayisa ikkasi kaiminni konne hoollayi gedeeti assinoyihu. Hakkuyi gobbaanni shiishu minino mittee gamba yine ka'ne horonsi'nayiha ikkasi kaiminni kuni dargino lowontanni reqecci yiinoha ikkasi kaiminni caate mitteenni mittu minira cufamme qama'nayi woteno kuni dhibbi sa"asi hala'linoha ikkasi kaiminni konne darga sasenka illacha tunge loonsayihanna hoolloyiha ikkasi daganke seekkite affe ka'e konne akkawaawe kuni dhibbi gobbatenni ba'a geeshsha togoowa mara hoogate umonke qoropha hasiissawo. Tennera gargarooshsheho worroyi doogo seekkine horonsa ninkenna ninke la'awo. Manninketa mitu mitu mishawo manni no. Amma'note akkawaawe mine hee'ne amma'na hasiissanke. Mine hee'ne Magano huuccira hasiissawo. Mittee gamba yine ka'ne konforaansete yine ka'ne gamba yinummoro hakkiichi dargi ku'u ku'ira saasate hanxishshi'neemmo, buunseemmo, mimmito daaineemmo, kikkisamano kunirichi reqecci assawo darga ikkasi kaiminni kuni dhibbi gobbate ba'a geeshsha amma'note uurrinshano mine mine mannu huuccirawo gede assitawo garinni bero sumuu yine fulloommo. Tennera qoteho uurra hasiissanno. Wi'late darga no. Wi'late darga anfoommo. Mitteenni saga'lineemmo. Mitteenniiti qaammeemmo. Kunirichino tini akkawaaweno lowontanni yaachishsha akkawaawe ikkasinni umonke seekkine qorophinummoro danchaho. Quchuminke deerrinni togoo dargi difajjamawo xa tenne saatenni. Fayyimmate widoonni kunirichi lowontanni huluullisawo darga ikkasi kaiminni hoollayi gede yawo gobbate deerri lallawa assinoyi. Konne harunsatenni quchuminke deerrino konne darga konni gari la'neemmo gede assinohano ikkiro xaa saatera hee'noommo yanna geeshsha koronu vayiresenni amadaminohu mittu manni dino. Hembeelamme no. Tenne hembeelamme no daganke qoropha hasiissanno. Ikkado ikkito mashalaqqe dagate saayinsayi dimaanxa yanna yannantenni kalaqamiha ikkiro maaxi'neemmo guddayi dino. Mitte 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 guddayino dino. Tenne kayinni Kaphu feesibuuke fanne ka'ne kaphu feesibuuke akkaawunte fanne ka'ne daganke shabbarsineemmorino eemarammummoro danchaho. Kuni lubbote hajooti, gobbate hajooti. Gobbate aana haariimo dino. Daga gooffuha ikkiro gobba dino. Tenne anfe ka'ne tikikkilenya taje dagankera kula hasiissanno. Tenne nookkire sayinsammontenni qorophinanni hayyo sayinsoommoro Maganu nafi baxaate. Tenne assinummoro daganke gatisa dandeemmo. Mangistete qote uurrine ka'ne mangiste wodhitino sokka sayisa hasiissanno. Ku'u ku'ira sayisa hasiissanno. Daae yineemmo wote anga hayishshi'nanni hayyo kula hasiissanno. Wedellu tamaarroommori, qalame kiirroommori konne manninkera rosiisa hasiissanno. Hakkuyi gobbaanni kayinni xagicho fullahaano lallabbinokki kuni kunnira xagichoho kuni kunnira xagicho ikkawo yine ka'ne dagankeno shabbarsiisa woyinim huluullisa dihasiissanno. Xaa saatenni waajju tumi xagichoho yee kae lallabbino fullahaano dino. Waajju tumi bashsho horonsi'neemmo gari horonsiralla hasiissanno. Bashsho hige saga'late horonsi'neemmo waajjo tuma. Hakkii baxxe kayinni koronu xibbira xagichoho yite fushshitino sayinsete bissa dino. Konne ikkino daafira manninke afe kae konnerichono qoropha hasiissanno. Tenne aana manninke xa huluullame kae saama leeltawo. Saama yineemmo woyte illaafe ikke ku'u hidhe wodhaaho wolqa afi'rinohu ku'u kayi buxichu hoogaaha ikka dihasiissanno. Kayi quchuminke deerrinni ninke fayyimmate biddishshi widoonni ikkado ikkitino uurrinsha uurrinseenna konne looso harunsitawo bissa kalanqeenna loosu loonsayti hee'noommohu. Xa hee'noommo yanna geeshsha mitte huluullo nookkiha kunni huluullamino dhibbi amadamino manni noonkekkita yawo quchumu fayyimmate biddishshi su'minni xawisate hasi'reemmo. Keeraanchimmate biddishshi sooreessi worintenni gede gargarooshshe ikkitanno yinanni xagga kuri anga hayishshi'nanniri saamunna, alkoole hattono loome saga'linanni sagallano mite mite waagu aana mannu rooru manni wossanamino manni roore bashsho hidhannohunni aleenni hidhate gedee leeltosino. Hakkuno saeenna daddalaanono tenne korkaata hasidhe ka'e waaga ledde insa injo loosidhate looso loossanni nootino kori'oo ledo amadaminohunni qorqorsha fullummo fullummo gedensoonni lamalawo daddalu dirijitubba aana irmijate adhinoommo qaafo adhinoommo. Adhinoommo qaafo giddo sette qorophishsha uyineti agurroommohu. Kunino qorophishshuno mayinniho waaga laxxafa hasiissanno hirtanno waaga beteley wossanamitewo suuqensa giddo noore konne konni waagi hirreemmo yaannoha waaga zarazarte laxxaffanno gede albaanni fulewo rayi no. Hakko garinni waaga laxxaffinokkiri aana waaga laxxaffanno gede qorophishsha calla uyine agurroonniha ikkiro nafa lamalawo dirijite aana kayinni ashangoyi. Ashangoonni dirijituwa giddo sajjiina onte gidu daammi minnaati. Kuri gidu daammi minna waagu aana albaanni noo wayichinni albaanni dikkote noo wayichinni mittu korkaatu nookkiha ikonomete ledo amadamino korkaati nookkiha waagu luphooti leellishino. Waaga luphi assite ka'e konni waagu lupho aana mittu manchi umosi dandee kae dikkote giddo heewisamiha ikkiro qarru dino. Kayinni daddalaano daddalaano ledo gamba yite ka'e seedhite waaga leddannoha ikkiro konne shemmachote fulino awaajji no shemmachote agarate fulino awaajji noona hakko awaajji widoonni hinge mangisteno gargartawo. Kunino alamete deerrino tini difajjinate. Naggaade woyi daddalaano gamba yite ka'e insa uminsanni seedhite waaga lendo yite leddannoha ikkiro dikkote albaanni nookki waaga leddannoha ikkiro fajjinannikkiha ikkino daafira kuriuu waaga leddinoonni mikinaati ikonomete ledo amadaminokkiha ikkino daafira doogimalete yinanniti sajjiina onte gidu daammi minna ashshangoommori no. Kuriuu aana gamisu waaga laxxafinokkiho gamisu kayinni waaga luphi assinoho. Koye ledo insano gamba assine ka'ne hasaawinsoommo hasaawi no. Hasaawinse ka'ne Shiima geya illaafe leddeworino no. Mitu kayinni konne gide duunnanni wodhinanni magaazinnara babbaxxitinota kemikaalla madaabarubba ledo wortewori no. Hakkoro aana kuri madaabaru xeenu aana mannu keeraanchimma aana jaddo abbara dandaanno daafira hakkuri aana wole qaafo adhate wossanne woloota kayinni umi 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 maasxenqeqiya uyine umi qorophishsha uyine Luphi assite waaga kayinni fushshitinori aana babbaxxeewo garinni la'ne deerri deerrinsanni adhineemmo qaafo adhinanni ga'a jammarre hasaambe tirreemmo yitannota worre ka'ne harinsoommo. Tenne daggeworena xaa geeshsha irmija adhine hee'noommota xawisateeti. Lamala lemiina sette kayinni suuqqate. Kuri suuqqa babbaxxitewo shaqaxe aana waaga albaanni nookkiha ledate looso loossinorino shoolu xagga hirranni minnaati. Kuri xagga hirranni minnara akaaletenni marre la'noommori maati? Xagicho hattenne alkoole 2 birrinni albaanni hirranni keeshshinoonni alkoole aana hattenne waayinni bulbule waano iibbishoriwa marre la'ate dandiinoommo. Hakkoye waa bulbule bilqaaxate giddo wore 50 birriraati hirayi keeshshino. Konne sammi fajjine agurre hiriha ikkiro 2 birrira hirrannitenni 2,000 geeshsha fushsharaati loosayi noona tini doogimalete. Umihunni xagicho ikke nooha xagicho ikkakki gede baala asse hakkoyeno wudde waaginni hirayi nooti hizibeno goddaasayi no, xagichimmano dammo ikkakki assayi no daafira konne qoropho adhanno gede assine qorichamanno gede assine higgete angara eeti noohu xaano konne aana kisse harinsanni hee'noonni huneetaati noohu. Wolootuno xaggate minna kayinni hattoo looso loossinoha ikkituro gamisu doogote mami dayino anfoonnikki xagga haadhe minira eessidhanna amandoonni noo daafira insa aana kisse harinseemmo taataati worre hee'noommo. Xaa geeshsha loonsoommori kore lawanna togooricho koye looso kayinni qaxxale harinseemmo gede lamalu settu kifile katamaati noonkehu, settunku kifile katami gibire hayile uurritooti no. Hatti gibire hayile konne looso haadhe qaxxaltanno. Ninkeno kawiichinni biddishshu deerrinni uurritino gibire hayile konne qorqorate irkisate looso loonsanni qaxxalleemmota egensiisate hasi'reemmo. Hakkiinni kayse sainohunni kuni koronu vayirese mannu gamba gamba yee ofolliha ikkiro ku'iwachinni ku'iwa sa''ate foolunni sa''a dandaanno, kikkisamatennino sa''a dandaanno. Ofollinoonniha amammandanni uduunnino beteley siwiila amandiha ikkiro hakku siwiilu aana kuni vayirese leme shoole sate geeshsha keeshshitawo huneetino daafira tenne wolu manchi mare amaxxiha ikkiro hakkiichi adhe ka''awo haa're mine maranno huneeti hee'ra daafira togoo mannu gamba yee kae horonsi'ranno gedee dikkuwa hakkiyo ofolle keeshshina gedee dikkuwa aana tasamarra'ino dirijitubba beteley ciffaru minna, layinkiti caate mannu gamba ofolle qama'anno caatete minna, sayikkiti ደግሞ shiishu minna. Shiishu minna sasen techo barri jammarte uurritaa gede katamu deerrino wossannoyi, quchumu deerri wossanne fulloommo. Konne kayinni tenne tegibaare aana uurrinse hee'ne haranno aana ga'labbote bissa ledo amadamme techo hawarro jammarre qorqorsate loosooti loonseemmohu. Konne assanni leellihu umisi aanano dagate aanano keeraanchimma dagate keeraanchimma aana adaga tugara harayi noo gede kiirre qoricha adhate ha'neemmota duu'ne egensiisateeti hasi'neemmohu. Hawaasi quchumi Sidaamu dagara yaw qara quchuma ikkinota anfe kunni gobbaano yaw lowo manni Itophiyu deerri noohuno kawa hige gangalatara daannoha dadda'laranna babbaxxeewo hasattonni kawa daannoha quchuma ikkasi ledo amadaminohunni mannu kiiro yaw haammatate. Kuni baalunku babbaxxeewo hajara daannohu yaw hodhishsha horonsi'rawo daafira hodhishshu ledo noo looso lainohunni seekkine amade loosa hasiissanno daafira katamu quchumu giddora eawo mannira yaw hedo soorrate looso loosa hasiissanno yinannitaati. Xaa geeshsha kuni Covid tonaa yinanni koronu vayiresi ledo amadaminohunni yaw umosi dandiino kittibaati woyim xagichi fulinokki daafira laote soorro daga abbitawo gede assa hasiissanno. Kunni kaehunni lamunku mannaari giddo babbaxxewo yaw rosicho ikkaworicho loosate looso loonsaati keeshshinoommohu. Tamaarsiinsanni yaw hakkii saenna tamaarsiinseemmo woyte miidiya giddo nooha mini miidiya xaqqa'minanni hakkuyi gobbaano yaw babbaxxewo rosicho uyinanni keeshshinoommo. Kunni gobbaanni eannonna fulanno manni angasi yaw hayishshirawo gede giddo noo maabarra ledo qinaawewo garinni kolooso yaw tewo geeshsha loonsaati keeshshinohu. Mikiniyaatumu haammatu manni kawa hige eahu mannaara hige ikkewo daafira fulawo mannano angasi hayishshiranni saamununni hayishshira fulawo gede eahuno hakko garinni hayishshiranni eawo gede looso loonsaati hee'noommohu. Kunni gobbaanni haammatu manni sajjuu kumi aje ikkihu yaw industire paarke giddooti hee'raahu. Kuni babbaxxiteyo qooxeessinni dayino mannaati. Kuni manni keeraanchimma agara yaw dagate keeraanchimma agaraati ikkaahu. Korkaatuno kawii fulturo ooso fooliishshonsa yannara dagawa marte karsantawo daafira tini hakkiicho giddo loossawo wedellubba wedelli yaw hodhishsha horonsidhawo daafira tenne laeehunni insa manaajimente ledo marre hasaamboommo. Marate hasaawa hasiisseehu hodhishsha horonsidhawo wote mitteenni Batinye ikkite giddite insa giddonni babbaxxewo garinni aggaxxaame keeze kalaqanturo godda'amansa deerri lexxawo daafira akatu callunninna fajjinoyi bikki callunni tini maabaraate eessitewo teshkerkaarubba manna hogobbawo gede hakko garinni insa ledo yaw sumuu yaate looso loonsoommo. Kunni gobbaanni yaw tini maabaraate kaameelinsa co'imma agara hasiissawo daafira kaameelinsa co'imma agartawo gede konne loosono yaw insa manajimentete ledo loonseeti yaw loosate looso loonsoommowaati ikkaahu. Konne kaajjinshanni ha'neemmowaati ikkaahu. Kunni gobbaanni quchumu giddo noota tiraafikete poolisenna menge tiraafike dennete ledo halamatenni quchumu giddo hodhishshu serviise uytawo kaameella laeehunni yawu tirfe hogombayikki gede hakku gobbaano yawu taarifete aleenni baatisiinsayikki gede hakkii saena ደግሞ mito mito sa'ne la'neemmori kontiraatu callu loosi aana illacha tugge loossari noo daafira togo assitawori aana umihunni yawu tamaarsiisa hasiissawo, laankihunni qaafo assa adha hasiissawo daafira barruni yawu bae manna tamaarsiinsayi giwiha higgete giddo eessinanni qorichinsha ha'nayi hee'noyi huneetaati noohu. Konne kaajjinshe qaxxalleemmowaati ikkawo. Kunni gobbaanni hodhishshu ledo noo qarra tirate kunni albaanni katamu giddo loossawo kood sirii yinanni minibaase ledo amadamehunni uminsa fajjonni hasidhu olliira hadheeti loossawo. Silezi amanyoote amadewo garinni loosa hasiissawonsa daafira sasu xibbi alee ikkitawo minibaasubba te saamminte uminsahu masmaru shoollana lame ikkawo masmari hee'reennansa taappeella suxxite hiikkiinni hiikki geeshsha hadhaaro affeenna insa afa calla ikkitukkinni yawu harunsitawo bissa doogote uyinoonninsa masmari gobba hadhawo wote yawu qaafo adhitawo gede ko garinni xa loonsoommo looso yawu kaajjinshe ha'neemmowaati ikkaahu. Katamu giddo kaameela horoonsi'raano ikko horoonsi'raakki manni umihunni haranno akkabaawe xeerto ikka hoogguro hodhishshu gobbaano ammaaraacubba horoonsi'ra. Kawiinni ani iilleemmowa muli darga ikkironna saate nooha ikkiro lekkatenni horoonsi'rummoro umihunni wocete antsaareno ikko hakkii saeno ደግሞ kuni dhibbi ledo taraawanno dhibba gargadhate tenne ammaaraacubba horoonsi'ra hasiissawo. Tini albillitteno kaajjinshe harinseemmotaati. Gamu manni lekkate hara hasiissawoosi, gamu manni sayiikile xaqqa'mawo, wolu mass transportete yinanniha xaqqa'maati haraahuna. Tenne antsaare noohu katamu lopha harawoteno kunni garinni hara hasiissawota daganke amada hasiissawo. Laankimeeshsho tirfe hogowamate ledo nooricho kunni albaa kaanseemmo wote batinye yannara ka'aahu oofaanote ledo amadamino qarra gede calla assineeti la'nayihu. Kaameela horoonsi'rate horoonsi'neemmo wote tirfe hogowama hooga baalunku kaameela horoonsi'rawo manni assa dandaannore ikkino daafira lame sase horono noosi daafira ko garinni tenne aggaxaame sokka saaysateeti hasi'neemmohu. Konni gobbaanni oofaano loosi'nayihuno lophinayihuno loosi'nayi intayihuno yaa gobba salaame ikkiturooti. Xa kayinni industirete lophitewo, tekinolojete lophitewo yineemmo, sayinsete lophitewo yineemmo gobba mine ofolteeti noohu. Mageeshshi qarru giddo nooro anfoommo. Kunni kaiminni daganke aana assineemmo coyi ani kontiraata calla hogoweemmo yinanni asteyassebe taarifete aleenni kaffalsiisa tirfe manna hogowate ledo noore oofaano qoropho adha hasiissansa. Oofa teshkerkaarete annuwino qoropho adha hasiissawo. Tenne assitawori aana kayinni mangiste mangistete gede xa jammarroore kaajjinshe qaxxallayitanna qixaatu ledo amadamehunni astedaaderaawi irmiji ledo amadameha seekkine badhera hingeemmokkita seekkine amada hasiissawo yinayitaati kaansayi hee'noommohu. Kunni gobbaanni oofaano dilaalansa fula hasiissawonsa. Biyaansi hogowamino manna tesaafaare laote soorro abbawo gede rosiisa hasiissawonsa, tamaarsiisa hasiissawo. Hakkii saena ደግሞ kaameelu co'imma agarate ledo noorichono loosa hasiissawonsa. Maskootubba fana hasiissawo. Xa Addis Ababa jammarroyiri danchu danchurichi no. Konne dancha lawishsha Addis Ababaho jammarroyire kawiicho halashsha hasiissawo daafira baalunku dilaala fula hasiissawo yinayita kaasateeti. Konni gobbaanni tiraansipoortete maabarra xa jammartewo dancha gede yawu lamunku mannaari antsaarenni gibaate gamba assatenna Manna hakkiicho noo astabaabare mannu anga hayishshirawo gede fulaahuno eahuno anga hayishshirate looso jammarro yaa kaajjishe qaxxala hasiissawo. Katamu giddo taaksete maabara calla 13 alee ikkitawoti no. Tini lowo wolqaati. Togo yineemmo wote ginizzaabe lossiniro giwaate lowota gamba assa dandiinanni. Woxuno ikko wolqatenni babbaxxewo uduunnichunni loworicho gamba assa hasiissanno. Aantetenni koye looso loosate yawu lowo jirooti hasiissaati, lowo miinji hasiissawo daafira katamu deerrinni quchumu deerrinni tantanantino gibire hayle loojistike gamba assitaati noo daafira aantetenni hasaawinseemmoha ikkaahu. Insano kunni loosira yawu umonsa qixxeessa hasiissawota amada hasiissawo. Hakkuyi gobbaanni kayinni wonankute oofaanote ledo leellawo busha malaatenna akata laeehunni insa hundaanni noore ikkitewo daafira harunsa hasiissawonsa. Hodhishshunna doogote latishshi biddishshi ledono ikko tiraafikete poolise ledo taqanaajja'e eelansaa noo manna harunsate looso loosa hasiissawo. Teqoxaaxaare bissa ledo amadameehunni yawu teqoxaaxaare bissa yineemmoti hodhishshunna doogote biddishshi tiraafikete poolise ledo amadameehunni wonankute kaanseemmore xaphi assine tirfe hogowate ledo noore, taarifete alee kaffalsiisate ledo noore, kontiraatu ledo noore tamaarsiinsayihu gobbaanni xa jammarrota kaajjinshe tannayihu. Silezi xa saansayi hee'noommo sokka katamu gashshooti sokkaati. Kunni alba assinayi gede kontiraata hogoweemmo yine hoteelete akkawaawera qachira marre uurrinayiti buna angayiwa marre uurrinayi coyi uurra hasiissawusi. Togo assitawori aana yawo qaafo mangiste tsaitu bissa adhitawota seekke amada hasiissawo. Daganke aana qansichinke aana woxe lendayi ikkiro hakkuyi gobbaanni kuni dhibbu mageeshsha kalqete manna daaqisaa nooronna qarra kalaqaa nooro anfa hee'ne manna tirfe hogombayi ikkiro tini halaafinetunni xooqa ikkitawo daafira halaafinete insaati adhitawo yaate. Aantete adhineemmo irmijjira halaafinete insa adhitata seekkite affe tenne antsaarenni nooricho teqoxaaxaare bissa togo assitawo oofaano aana kaajjado qaafo adhitawota katamu deerrinni aqwaame amande loonsayi hee'noonnita xawinse yawu hodhishshunna doogote latishshi biddishshi gede gobbate konne dhibba Covid 19 yinanniha woy Covid 19 yinanniha korona yinayi vayrese dhibba laeehunni aleenni jammarre federaalete mangistenni hakkiino sae ደግሞ ninke deerrinni quchuminke worrayi quchuminke deerrinni worrayi aqxaaccana direction laeehunni aantetenni haja la'awo bissara miidiyu akaalatira xawinsa ha'neemmota kaasate baxeemmo galaxxeemmo.